Sanjao sam vilu, brate, a nije bio san. Bila je tu. Vidio sam je, brate. I košare sam vidio. Bio sam tamo sa njom. Tamo je vila. Moraš to opisati, ja ne umijem. Moraš ti, brate, govorio je nepovezano. Gušio se u emocijama i ja sam počeo da se gušim. Počeo sam da gledam njegovim očima, da se tresem njegovim damarima i vidio sam vilu, došla mi je. Pjesmu mi je donijela, ne znam zašto meni, tačnije tada nisam znao. Danas kada je svi pjevaju, a gotovo niko ne zna ime autora, kada je postala narodna za moga života, shvatio sam da to i nije moja pjesma. Ja sam samo zapisao jecaj, a opet sam zahvalan Gospodu, taj će me jecaj možda uzneti do njega. Zahvalan sam i mom bratu Vuku Popoviću, ratniku sa Košara, što napravi muziku, što je ispjevao plačući, a najzahvalniji sam vili, što nam ne da da izgubimo dušu. Krvav mesec vrh Košara, grobnice ga srpske skrile, jeznim mehom mrak damara i jecajem gorske vile. Smrtnim ropcem šuma zbori, vratite se, braćo mila, zar vam muški rs ne kori, po sestrima vaša vila. Odsekli joj psi u vojke, sustigla je mrska hajka, al se ne da zor devojka, Nagorkinja naša majka. No krstače ove straži i amanet vitezova, junačke im rane blaži, starom pesmom sa Kosova. Tiho tuži i zapeva, ne navikla na okove, ko Kosovka negda deva, mrtvu braću pesmom zove. Vratite se, sokolovi, vratite se, meni amo, traže od nas pradedovi, da dušmane isteramo. Dižite se, divjunaci, počivati još ne smete, treba jaram da se zbaci i da opet poginete. Nema kosmet ko da brani, trulije su njine kosti, dižite se opevani, a njima nek Bog oprosti. Oni mrtvi svetom hode, a nisu ni bili živi, hajte braćo ustaj rode, juriš sokolovi sivi. Vratite se, sokolovi, vratite se, meni amo, traže od nas pradedovi, da dušmane isteramo. A ja gledam krijuć suze, gde nam mrtvi živim sude, ko nam braćo dušu uze, svi za vilom nismo jude.